Tuanku, ambo ndak ado baundiang doh, Tuanku. Ambo ndak ado baecek urang doh, Tuanku. Tu manga dek ko, ambo manyabuik nan iyo nyo, Tuanku. Iyo manyabuik nan iyo tu nan baundiang. Baitu, ndak pulang minantu urang inyo jo nan leboh. Ndak balaki nan gadih urang inyo jo nan susah. Nunggu awak diirik, nunggu urang jadi urang. Aman awak puaso. Dari bapuaso sabanta, rancak bajaleh-jaleh. Sabab kito mangaji kubah kulik tanpa isi. Bak kato undang-undang dahulunyo, adaik basisampiang, sarak batulanjang. Masalah adaik iyo giyeh manggiyeh, petatah petitih. Tapi kalau masalah agamo, kubah kulik tanpa isi. Bajaleh-jaleh kato urang kini, baso urang Padang Alai, to the point aja dong. Sadangkan di batarang-tarang bajaleh-jaleh tu, ndak jo mangarati manusia zaman kini doh. Percuma kito puaso tu, ka babuek jo baundiang bulan puaso bisuak, Pak? Ka mampasabuik bulan Ramadan bisuak, Pak? Lai amuah ditagah? Lai amuah baubah? Nan taralah ko kan lai? Bu, di dalam kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah, Rasulullah bersabda, kato Nabi, "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal." Ado anam macam sifaik, ado anam macam perbuatan, kalau nan anam ko ado di awak, abih pahalo ibadat yang lain. Awak lah payah tunggang-tunggik pagi, patang, siang, jo malam, limo wakatu, 13 rukunnyo, 17 rakaatnyo, kaniang sulah lutuang badarah. Tapi nan anam ko ado di awak salah kaciak sifaik e, abih pahalo ibadat awak tadi. Salah satunyo dari nan anam, al-istighalu bi uyubil khalqi. Urang yang katuju, urang yang cenderung, urang yang suko mancuki, mambaco, mambukak, mambeberkan aib buruak urang lain. Baso awak e, beh jo a, ba, geh jo u, gu, tang en, jeh jo i, ji, tang ngeh. Apo caro? Abih pahalo ibadat yang lain. Kalau santano sipaik ko ado. Iyo toh? Iyo toh? Laki-laki lalai. Laki-laki lalai. Ah, contoh laki-laki basisik padi jo ilalang bulan puaso jo. Iyo toh, eh? Kalau tadi kan padusi, ado contoh laki-laki basisik padi jo ilalang bulan puaso. Iyo, Mak? Kito kiro contoh, eh. Laki-laki basisik padi jo ilalang bulan puaso. Puaso, lai. Sumbayang tarawih, lai. Mambayia zakat, lai. Basidakah, lai. Mamasang beteh. Alhamdulillah. Iyo bana, calon masuak sarugo. Iyo. Tapi kalau santano bulan Ramadan, bulan suci, bulan mulia, bulan puaso, mamasang beteh lai juo, basisik padi jo ilalang, ndak usah puaso. Nilai ndak ado. Kadang kalau di tampek lain, tapi kalau di siko urang gila-gila sajo. Calon masuak sarugo sajo, kalau mancari kaniang, kan gila-gila sajo. Kalau di tampek lain, Bu, di tampek lain, urang mamasang beteh, kadang-kadang kerek baru. Gabah urang jo onda, bajilapak, nasi anyak jo, mangarang-ngarang kasakian mintak tolong, lai dikaja urang nan gabah. Sampati awak urang nan gabah tu dikaja jo, ko indak. Plat nomor onda urang tu nan dicatek. Iyo, bana, Allah, yo. Indak urang nan gabah tu ditagak jo, PA onda urang tu nan dicatek. Astagfirullahaladzim. Nan paliang parah jo, nyo sehat, nyo cegak, nyo waras, batanyo ko urang gilo. Kalau nyo urang batanyo ko nan labiah gilo. Basisik padi jo ilalang. Ye? Puaso lai, sumbayang tarawih lai, mambayia zakat fitrah lai, abakoa. Ah, basisik padi jo ilalang. Ancak mangunyah pawa je siang. Mano salero ditahan, pauik dikaciang. Kalau basisik padi jo ilalang, puaso Nabi manyuruah manyampaikan, "Balighu anni walau ayah, qulil haqqa walau kana murra." Sampaikan dariku, kato Nabi, walaupun satu ayat, sampaikan nan bana walaupun pahik. Ndak tasabuik sajak dulu, alim ulama ko sungguah bendang dalam nagari. Iyo tasabuik sajak dulu, ha? Alim ulama sungguah bendang dalam nagari, panarang dalam masyarakat. Mano dikatokan suluah? Lai tahu suluah tu, dek? Nan suluah tu nama? Daun karambia masiak nak? Diambiak daun karambia masiak sakabek, sakacak, dikabek pangka, dikabek ujuangnyo, dipacik pangka, disalai ujuang, api nyalo, cahayo tubuah urang tarang, buliah nak tarang samparono lamo, dilewa-lewaan suluah ko. Iyo baitu yo? Dilewa-lewaan suluah ko. Ko tuanku malam kini malewa-lewaan suluah. Umaik bakalam-kalam, umaik babuek salah, umaik babuek doso, alim ulama banyak, pi bapadia sajo, ndak usah ado alim ulama. Basuluah lai, pi basalai indak, basalai lai, balewa-lewa indak, kana dulu, eh. Nan penting kaji sampean, oh, urang berak itu sadekah. Kadang kalo kan ado lo, pokok kareh nan tuanku, kasa nan tuanku, tawai pucak kada den tuanku. Ambo kan ndak tahu nan ma nan kada, nan ma nan indak. Nyo ndak malapor ka awak, ku lelok ku, tawai kada den ku. Nyo ndak malapor ka awak. Sampai baliau bapangkeh ka tukang pangkeh, mah. Oh, bapangkeh ka tukang pangkeh. Kapalo bakada, tasangkuik sinan baju tu, badarah kapalo awak. Tukang pangkeh nan salah atau awak nan salah? Bo, kapalo bakada, tasangkuik sinan baju tu, badarah. Sia nan salah? Tukang pangkeh nan salah atau sia? Awak. Nan salah awak, manga kapalo bakada. Kada hiduik, bek, tukang pangkeh tu di jalan. Iko dah tuanku nan dipanyonjongnyo bisuak. Aku tuanku, eh, dari awak, eh, bisuak jadi urang lai. Urang dari siko-siko, eh. Aduh, iyo. Tantang puncak kada tu, bana nan tatonyoh dek tuanku. Aku manangih-nangih bajaga. Bapak, Ibu, inun dunsanak yang dimuliakan Allah. Kembali ke laptop kah? Gara-gara manonton video Al-Quran, baliak ka pangka kaji kito tadi, Pak, Bu. Tu mangko paralu dibarasiahan. Mangko paralu dibarasiahan hati. Dek kito akan beribadah, makonyo manjelang Ramadan masuak, puaso tibo, bamaoh-maohanlah kito talabiah dahulu. Iyo lo? Pingin Ramadan wak ditarimo, puaso samparono, mari kito bermaaf-maafan manjelang Ramadan masuak. Istri minta maaf kepada suami, anak minta maaf kepada ayah ibu. Awak lai acok minta maaf ka buliau awak? Lai acok basalam jo laki awak? Belum. Satiok urang ka puaso. Ari lai kan ado. Bu, kalau santano dalam rumah tanggo jo, lai acok awak sumbayang berjamaah suami istri, pasti awak acok basalam jo buliau awak. Ndak iyo? Sanjo masuak, magarik tibo. A kecek buliau awak ka awak, "Beb." Kok babebek tu? Urang kini kan macam-macam. Ka bini babebek, kok bebek pipih. Sanjo masuak, magarik tibo, diimbau bini dek ajo, eh. "Piak, tingga karajo dulu, sumbayang magarik awak dulu." Bara kalas tu, eh? Suami tagak di muko, anak jo bini makmum di balakang. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu. Bara kalas tu, Bu, ampuliau awak tagak jadi imam awak di muko. Dek, dek, jawab jujur, jangan ada dusta di antara kita, oke? Bu, sajak uni, ande, etek, anduang, mintuo, babawo jo ampuliau awak masing-masing. Lai acok ampuliau awak maimaman sumbayang magarik awak? Oi. Kau malengah apo tanyo, Pak? Ulang baliak. Ndeh, niang, tek, nduang, mintuo, sadoalah, eh. Sajak ande babawo jo ampuliau ande, lai acok ampuliau ande maimaman sumbayang magarik ande? Acok indak ado lai, Pak. Acok indak ado lai. Maksudnya? Oh, lai ko, eh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sakali-sakali, eh. Jarang arti, eh. Ha, katiko nyo ndak maimam sumbayang, apo ka marantau? Oh, kadang tu bajamaah, oh, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Ndak, ndak, eh, Pak. Kalau lai ka musajik, padiah. Ah, iyo. Di dalam Al-Quran surah An-Nisa, Allah Ta'ala mangatokan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu imam bagi padusi. Guno laki-laki itu di tengah awak, ka ganti imam awak. Dulu katiko gadih awak sumbayang sorang biaso, dek imam tu nado. Kini lah balaki sumbayang sorang nyo, kana duo di tengah. Mohon maaf, baban barek samulo mati tu. Kecek awak murah jadi laki urang. Babini murah, jadi laki urang payah. Dunia akhirat tangguang jawab payah. Jankan ka maimaman jamaah musajik Nurul Huda, jankan ka maimaman jamaah urang gunuang, maimaman bini je lah pandai, baranti jadi laki urang. Bagai. Kaya. Biar mana kaya, biar sudah aku bayar kan semua dah. Alhamdulillah. Itu guno awak. Ambo satiok hari di kantua kuat ko sampai ka calon mempelai. Ndak murah jadi suami. Nan partamo kali ditanyo di dalam kubua tu adolah awak. Kok nyampang bini ndak sumbayang, nyampang istri ndak taat kapado Allah dan Rasul, yang ditanyo tu suami, manga ado awak, ado tugeh awak jadi laki urang. Makonyo, carilah suami tu urang nan baagamo, jan asa gabok badoso je. Tu baa lai, Ngku, lah tolong, Ngku. Lah tolong, baa caro lai, Ngku. Ka minta carai wak, Ngku. Ado jamaah katonyo, baa caro lah tolong, Ngku. Baa Ngku kecekan dulu. Kok ka minta carai, susah lo, Ngku. Bu, Bu, yang lalu biar berlalu, lupakan saja semua. Air susu kau balas air tuba. Kalau kau balas itu tempuh. Di awak ado tibo di anak cucu kito pelon. Cari minantu tu urang nan baagamo. Paling kurang bisa nyo maimaman anak awak, bisa lo manumpang jo inyo. Lai baagamo. Lai, eh? Islam. Baliau baagamo Islam, eh? Sajaleh tu tulisan, eh? Bo, di dalam kitab fikih, masalah pasal sumbayang. Di sinan tatulih sumbayang tu kan punyo syarat. Ado namonyo syarat sah, ado namonyo syarat wajib. Kito kaji syarat wajib sumbayang. Bagaimana syarat wajib sumbayang? Syarat wajib sumbayang tu, cek. Tigo. Ambo tunjuak lah. Syarat wajib sumbayang ado tigo. Pak Bu, mangko ka wajib sumbayang tu dinyo, kalau nan tigo ko ado dinyo. Kalau nan tigo ko ndak ado di awak, ndak usah sumbayang doa. Cek syarat, eh? Tigo. Yang partamo, Islam. Kalau yakin wak baagamo Islam, karajoan sumbayang. Makonyo malam kini ambo maimbau kapado dunsanak ambo, urang Korong Koto Tinggi, Nagari Gunuang Padang Alai, pado malam kini ambo maimbau kapado saluruah dunsanak ambo nan lah punyo KTP. Alah KTP yang sasorang? Lah ado KTP, eh? Tolong, nan ma nan lah ba-KTP, beko tibo di rumah, caliak KTP tu. Di dalam KTP tu kan namo, NIK, tempat tanggal lahir, agamo, ado ndak? Dalam KTP tu ado ndak agamo? Ado ndak? Agamo titiak duo. Ah, tulisannyo sudah tu. Di KTP masing-masing, agamo titiak duo. Ah, tulisannyo sudah tu. Iyo, Islam. Wajib sumbayang, kok nalun mulai beko subuah. Kalau iyo yakin tulisannyo dalam KTP Islam, wajib sumbayang. Nan ma nan sumbayang tando agamo Islam, nan indak sumbayang tando indak. Ko kaji. Tu baa ka maubah bantuak itu kaji awak tengok. Baa ka mamasak. Diubah lo berang Nabi kawan. Kini sampai je lah kaji tu. Buruak gampak, eh, paik manih, eh, terserah urang nan ka manemo. Tugeh awak manyampaian. Ko, ado jamaah batanyo, ado urang tu, kadang mau sumbayang, kadang indak, baa lo tu, Ngku, nan kecek. Ah, jawab ko, lai ba-KTP bajawab. Lai, Ngku, tapi inyo belo takana sumbayang, sumbayang, belo maleh, indak sumbayang, Ngku. Baa lo, Ngku. Bisa jadi di KTP tu agama titik duo, sudah titik duo ko kabua tulisan e. Kalau awak kan di dalam tulisan e, agama titik duo, a tulisan e Islam. Lai jaleh tulisan Islam ko? Ado lo urang, dek lah lamo KTP ko, kabua tulisan e, antah Islam, antah indak. Tu mangko belo takana jo e sumbayang. Tu ciek. Islam. Ado lo arti nyo tu. Arti. Islam tu salamaik tu, cek. Iya, iya, iya. Itu arti nyo. Iya, tantu nan ka arti salamaik, neh. Iya. Iya, memang salamaik tu kan ka dicari. Itu salamaik tu. Memang salamaik tu kan ka dicari. Kalau ndak salamaik, tantu cilako juo, neh. Iya. Nan ka kito cari di dunia dan di akhirat tu kan salamaik. Salamaik di dunia, salamaik di akhirat. Ado caro e, ado jalan e. Tu kan jalan e. Salah satu e. Tapi jalan. Ah, mangkonyo kok kabua mangko ditolong dek Tuanku Manarang. Lah disingkir urang, minta tarimo kasih awak, dek tukang singkir tu dek urang. Kok nyo tahu bakalam-kalam, jalan ndak nampak, lah disingkir urang, disentel, ndak batarimo kasih, tukang singkir tu lah diberangnyo. Bapak, Ibu, induk, dunsanak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baliak ka pangka kaji kito tadi, baliak, Pak. Singkek carito, lah barasiah hati Nabi, dijapuik burak ka dalam sarugo, dijapuik burak ka dalam sarugo. Nabi Isra kendaraannyo burak, Mi'raj kendaraannyo janjang, Bu. Tu beda. Kalau Isra kendaraannyo burak, kalau Mi'raj kendaraannyo anak janjang, Bu. Ciek ameh, ciek perak. Dijapuik burak ka dalam sarugo, dek Nabi ka pai Isra. Burak tibo, naiak Nabi ka ateh pungguang burak. Dilacik burak tu dek Jibril, "Ais!" Tabang ambo burak. Malompek burak. Lompek nan partamo tibo di Toibah. Nabi kan baranti limo kali. Lompek nan partamo tibo di Toibah. Lompek nan kaduo tibo di Madian. Lompek nan katigo tibo di Bukik Tursina. Lompek nan kaampek tibo di Baitul Lahmi. Lompek nan kalimo tibo di Baitul Muqaddas, Maqadis, Masjid Aqsa, Palestina. Limo kali Nabi baranti dalam parjalanan Isra. Tibo Nabi di, satiok Nabi baranti, Nabi sumbayang duo rakaat. Baranti Nabi di Toibah, sumbayang duo rakaat. Jibril sato sumbayang, nan burak. Bu, Nabi limo kali baranti dalam parjalanan Isra, tiok baranti sumbayang duo rakaat. Jibril sumbayang duo rakaat, nan burak lai sato sumbayang. Burak ko urang tu binatang? Burak ko urang tu binatang? Nan sakuduang tu rekayasa tu jo. Aslinyo dalam hadis burak ko badannyo kenek dari kudo, gadang daripado kedelai. Burak ko kenek dari kudo, gadang daripado kedelai. Tu burak. Eh, kedelai, keledai, keledai. Kiro-kiro bantuak zebra tu. Nan bagambar urang tu rekayasa tu. Penghinaan terhadap Muhammad. Masa nak gadih tunggangan Nabi? Kok pelecehan, mako gambar tu mulai beredar ni. Aslinyo burak tu binatang bana, bantuak zebra tu aslinyo. Kenek dari kudo, gadang daripado keledai. Nah, satiok baganti Nabi sumbayang duo rakaat, Jibril sumbayang duo rakaat, nan burak ndak sato sumbayang. Oh, bako ndak sumbayang burak ko? Bu, Nabi tiok baganti sumbayang duo rakaat, Jibril sumbayang duo rakaat, nan burak lai sato sumbayang. Lai sato burak sumbayang jo. Bako ndak sumbayang burak ko? Dek burak ko bina, Nabi ba mangko sumbayang. Dek Nabi ko yo urang, burak ko mangko ndak sumbayang. Dek burak ko binatang. Nabi ba mangko sumbayang. Dek Nabi ko urang, burak ba mangko ndak sumbayang. Dek burak ko binatang. Jadi nan sumbayang tu urang, ndak sumbayang. Gabok jalan sampai. Bapak Ibu guru sanak yang dimuliakan Allah. Ko nan sarak batulanjang, bajaleh-jaleh bakarang-karang Nabi. Sabab urang kini lah mangarati di kieh-kieh. Kalau dulu lamo juo mancaliak awak lah lasak, iyo ndak? Kini lah dibantang ko kuntui, sorang-sorang ndak mangarati jo manusia. Cuma maaf, kok ka berang itu terserah awak. Macam manusia kini ko jo azab je. Datanglah lampo, Sadang wangi. Daya. Daya. Lai takana jo 2009 tu. Ambo katiko 2009, ambo baputa di Padang Alai tu lalu. Manitiak aia mato ambo satiok ambo balega di Padang Alai katiko itu. Mancaliak nasib parasaian dunsanak katiko itu. Lai takana jo 2009 tu. Bagi awak ulang baliak. Ko mohon maaf ya, jangan lupa dengar deh. Allah kalau lah maroyo mancaliak awak, ateh pado tu nyo agiah. Al-Quran mangatokan, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Zahirnya kebinasaan, terjadinya kehancuran di darat maupun di lautan, di dunia maupun di akhirat, manusia itu sendiri. Al-Quran mangatokan. Jadi, mangko kecek ambo, maja manusia kini ko jo azab jo. Tibo mangko sadang wari, pandai baucap, musajik panuah, suko pandai lapau langan, daya. Kok gampo lari sanjo tadi, Pak? Panuah musajik. Yakin, Pak? Jadi, dah bagai gampo tu, Pak, dah sadar manusia banyak, Pak. Lah bantuak iko dunia kini, lah bantuak iko hancua dunia kini, ndak ado urang ubah. Ado ka tunggu lai. Kito tunggu lah, Tuhan kito. Kito tunggu azab Allah datang. Ko mohon maaf. Mari kito kembali kepada Allah. Tugeh kami manyampaikan tu, ya Allah. Jadi tunggu Allah Taala tu malaknaik awak, mangko ka sadar, ingek sabalun kanai, maminteh sabalun anyuik, bakulimeh sabalun abih, sadio payuang sabalun hujan. Dek kito tragis 2009 tu, lah mulai tagak kito kini baliak. Jangan ditunggu azab Allah yang dahsyat datang. Tobatlah. Bapak Ibu, alhamdulillah. Mata tu tibo di sajik. Kalau nan tibo di sajik, mana ada guru, alhamdulillah. Di sini tampak di oleh raso. Tantu Allah Taala nan labiah tahu. Cuma ambo manyampaikan kaji satu nama Allah, ya, Pak, ya. Sipaiknyo apo? Ndak mamaso. Takalo manyampaikan lupo main gila, main gila. Tu tugeh kami ulama. Kalau nak ko sampai, pegang Nabi kamu. Bapak Ibu, Ibu, salam yang dimuliakan Allah. Buktinya, sujud kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sabab katiko itu, caliak di YouTube, katiko gampo 2009 tu, nan di YouTube tu kejadian di Padang. Katiko gampo 2009 tu di Padang, kan tahu mampu urang kalua salon jam 5. Ado dalam YouTube tu nampak ado tukang salon, tukang salon tabambu kalua, pakaiannyo samo tahu je lah. Tibo di lua dari kampuang Padang, mangucok santiang samo jo. La ilaha illallah, astagfirullah, Allahu Akbar. Tibo gampo takana Allahu Akbar, baranti gampo, lupo Allahu Akbar. Bapak Ibu, Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah. Al-Quran mangatokan surah Al-Baqarah, "Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun." Kalau kita bermain-main dengan Allah, maka Allah akan menurunkan azab kepada kita, Bapak Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah. Singkek carito, keputusan tadi, tibo Nabi di Baitul Muqaddas, salasai Isra. Lah salasai Isra, Nabi Mi'raj. Mi'raj, Nabi ndak jo burak, Mi'raj Nabi jo jenjang. Turun anak jenjang duo. Nan ciek anak jenjang ameh, nan ciek anak jenjang perak. Bagantuang Nabi di ameh, bapikian Nabi di perak. Nabi Mi'raj. Awak iyo Mi'raj ko neh? Iyo Mi'raj ko neh? Iyo, Nabi Mi'raj naiak ka langik. Awak Mi'raj naiak ka langik, ah, dosa. Baca lo tu. As-salatu mi'rajun lil mu'minin. Sumbayang tu mi'rajnyo urang beriman. Dalam sumbayang kito mi'raj kapado Allah. Karano dalam sumbayang tu ado ampek makam nan kito pakai. Nan partamo makam mi'raj, di ma lataknyo? Katiko mambaco takbiratul ihram. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin makmuman adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mi'raj kapado Allah. Yang kaduo makam tawajuh. Di ma latak makam tawajuh? Katiko mambaco wajjahtu. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yang katigo makam tahmid. Di ma lataknyo? Katiko mambaco Al-Fatihah. Intinyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami manyambah, dan kepada Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Yang kaampek makam munajat atau makam tahiyat. tahiyat, katiko mambaco at-tahiyatu. At-tahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu. Artinyo, kito di dalam sumbayang tu, hakikatnyo pandang-pandangan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. U'bud rabbaka ka'annaka tarahu, fa in lam tarahu fa innahu yaraka. Sembahlah Tuhanmu seakan-akan kamu melihat Tuhan itu. Apabila Tuhan tu ndak nyato dek awak, yakinilah Allah tu mancaliak awak. Di dalam sumbayang tu, hakikatnyo pandang-pandangan dengan Allah. Kito mamandang Allah, Allah mamandang kito. Makonyo tantang hal itu, jaleh dek awak ni, baa nan hakikat daripado ibadat sumbayang nan kito karajoan tadi. Dek kito sadang manyambah, tarang di kito tantang hal itu. Sia nan kito sambah, dan sia pulo nan manyambah. Apo isi pasambahan, di ma tagak manyambah, dan apo pulo nan dipasambahkan. Yang manyambah sujud anam, sipaik Tuhan tujuah, hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, samak, basar, kalam. Hayaik hiduik, kito hiduik dihiduikkan Allah. Ilmu tahu, dek diagiah tahu Allah. Kudaraik bakuaso, dek diagiah kuaso Allah. Iradaik bakandak, dek diagiah kandak Allah. Samak mandanga, dek diagiah pandangaran Allah. Basar maliek, dek diagiah panglihatan Allah. Kalam bakato, dek diagiah parkataan oleh Allah. Katujuah-tujuah Allah Taala nan punyo. Di kito mamakai, maminjam, manyalang sajo. Amanah titipan daripado Allah, tajali dalam kajinyo. Yang kito sambah sujud muat, zat Allah samato-mato. Di ma kito manyambah, tampek manyambah a'yan sabitah. Nan dipasambahan, a'yan karajiah, apo isi pasambahan, ampek macam. Ma nan ampek? Iman, Islam, tauhid, ma'rifat, insya Allah Taala. Kalau lai bantuak iko kito sumbayang, baru taraso manihnyo ibadat kapado Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena itu, Bapak Ibu dunsanak, dek Ramadan ka masuak, puaso ka tibo, mari kito tata, mari kito perbaiki ibadah kito. Kok nyampang salamo ko umpang-umpang kito sisik, tingga-tingga, mari kito panuahi, insya Allah. Sabanta lai Ramadan masuak, Rajab abih, masuak Syaban, datang Ramadan. Sebelum Ramadan masuak, mari kito sempurnakan ibadah kito kapado Allah. Bajanjang naiak, batanggo turun. Indak akan sempurna hubungan kito dengan Allah kalau jo manusia indak salasai. Indak salasai hubungan dengan Tuhan kalau jo manusia indak. Artinyo apo? Paralu kito baelok-elok, bajilah-jilah ari ka puaso dulu. Kalau indak, percuma kito beribadah di bulan Ramadan. Intinyo, keputusan Isra Mi'raj manjapuik perintah sumbayang limo wakatu sahari dan samalam sabagai bukti kito umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang bisa ambo sampaikan pada malam ini, Bapak Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah. Amba tawa, pahik manih, yang mana dari Allah, yang salah ambo manusia biaso. Salah ka Tuhan minta ampun, astagfirullahalazim. Salah ka dunsanak, ambo mohon maaf nan sagadang-gadang. Capek kaki malangkah. Nah. Ustaz, namo Ustaz, salah jadinya. Ayo, apa? Oh, insya Allah kaji manurun tu, jamaah. Sabalunnyo, ambo mohon maaf nan sagadang-gadang kapado dunsanak ambo. Capek kaki mungkin talangkah, capek tangan mungkin tajambo, capek muluik mungkin takatoan. Manusia biaso, kilau dapek gawa jo gawai, itu pakaian manusia biaso. Tapi nan indak buliah batahan dengan kesalahan kito. Tahu ado salah, urusan jo urang, minta maaf capek. Tahu kito badoso, urusan dengan Allah, minta ampun capek, insya Allah Taala. Bapak Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah, kalau nan kampuang ambo Toboh Gadang Tapakih Bulaan, tagadai ka Piaman Kampuang Baru, lalok di Cumadak Mengkawai Sambah, suku Canebo atau Panyalai, insya Allah. Di ambo tahu di Korong Koto Tinggi nan di Gunuang Padalai ko banyak urang Caniago, turun palantiangan ambo siko, dek anu, dek mandanga dunsanak ambo, dek nan bacarito adolah dunsanak kito, makonyo kito pakai urang badunsanak sajo. Alhamdulillah. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim. Amin. Wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim. Amin. Amin. Wa asamana wa iyyakum bi rahmatihi minasy syaithanir rajim. Innahu jawadun karimun malikun barrun rahim. Allahumma ij'al jam'iyatana jam'iyatan marhumah wa tafarruqana tafarruqan ma'sumah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Maryam.